Rèya, tang andi' rèya. Bânnè andi' bâ'na. Ngèdhing bâ'na. Kakan, kakan. Èsoro kakan, jhâ' kakan. Assalamualaikum. Apa kasan, Cong? Jadi, bapa'na, Cong? Bâdâ, Nom. Kaènga'è, yâ. Jhâ' kabâdâ ka Pak Kalèbun. Ngèdhing bâ'na. Kè, mon kabâlâ, awas, Bu. Bân, Bun. Yâ, kok ngono. Bântal bân kasor. Pastè cè' ngebbhugghâ. Toju', toju', toju'. Oh iyâ, Lè'. Langsung ngèrèng, Pak Kalèbun, ngèrèng. Bâdâ parlo napa, Pak Kalèbun? Bâdâ bhântowan polè ghi, mè' pola bâdâ santunan ana' yatim polè. Napa lako bhântowan bhâi? Adâ' ghi. Tadâ' kalowar carètana bhântowan ghi. Dâremma kabhârrâ Liyu? Oh, mon kabhârrâ Na' Liyu, alhamdulillah sehat, Pak Kalèbun. Na'! Na' Liyu! Na' Liyu! Na', Na'. Na'. Duh, mon tang ana' sè ghântheng. Nèka, Pak Bun. Pak Bun tanya'aghi Pak Kalèbun. Salaman dulu bân Pak Kalèbun. Sehat, Cong. Alhamdulillah, Pak Bun. Toju', toju', Na', toju', Na'. Duh. Ghi ghulâ cè' ngopènè nèka, kèng saporana, Pak Bun. Ghulâ ghi' ta' sempat mellèyaghi kalambhi nèka sobung kancèngnga kana. Yâ, Na'. Inilah lebbhu engko' ghi' andi' parlo ka bapa'na. Oh, iyâ la, kassa' lu. Pak Kalèbun ghi' andi' parlo ka engko', can. Sènga' jhâ' kaloppaè ngakan, yâ. Mara ghi' tèdung, Pak. Jhâ' kaloppaè, istirahat. Engko' entarana rè, Lè', andi' parlo. Masalah sangkolana Din Liyu. Rèng-serrèng Lè' Liyu ghi' na'-kana'. Arè dâ' remma carana. Polana rè usaha sertifikat, tè. Dâ' remma, Lè'? Ma' ngalamon, bân, Lè'. Hah? Anu, Pak Kalèbun. Oh, punya otang ghi' ta' patè sinkron otak ghulâ. Anu, ghi' engko' nyaman nèka, Pak, sertifikat nèka. Sertifikat atas nama ghulâ kadâ' lu. Oh, dâ' iyâ. Èngghi, dhâggi' mon pon Cong Liyu nèka pon dâpa' ka batas omor, bi' ghulâ bâgi, Pak. Bâli nama dhâggi' nèka, Pak. Tanapa, tan, tanapa, tan. Sènga' iyâ, Lè', engko' maènga' ka bâ'na. Allah adhâbu dalam Al-Qur'an surat An-Nisa ayat 10. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina ya'kuluna amwalal yatama dzulma, innama ya'kuluna fi butunihim nara, wa sayaslawna sa'ira. Saongghuna orèng sè ngakan artana ana' yatim, Lè', kalabân cara sè dhâlim, saongghuna iyâ ngakan apoy saparo tabu'na. Bân bhâkal èpamaso' ka dhâlem apoy sè rabâk, Lè'. Dinah yâ, Lè', engko' pamèta yâ, Lè'. Oh, èngghi pon, Pak Bun. Ngèrèng. Kangkong, Pak Bun. Sènga' sertifikat, Pak Bun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saongghuna orèng sè ngakan artana ana' yatim, Lè', kalabân cara sè dhâlim, saongghuna iyâ ngakan apoy saparo tabu'na. Lagi pa' kowa, topa' bân kowa. Pastè ta' ngakan tang ana' ro, ghi. Dimma, Lèn? Yâ, ko' ngèbâ pa' kowa, ko'. Bâdâ è dâlem, Pa'. Kolok, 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 kolok. Mè' tekker. Lè', Dir. Yâ, tekker anu dâggi' rèya. Yâ, apa, Lè', cellep dâggi'. Dir, yâ, Dir. Tang. Temu, Dir. Apa, Pa'? Yâ, engko' mellè anu ghi' buru. Topa' bân kowa. Ko' tao palèng jhâ' lapar bân yâ, Din Modir. Dimo'in. Ini liyu, Pa'. Huh, mungkin liyu ta' osa jâ'. Saka, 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 saka. Ini bân ta' osa jâ' yâ. Lemak, mara. Minta apa, Dio? Dana, dana, dana. Minta apa? Bekas cara minta kepan, ilmu kubur. Yang mana, yuk? Tampaknya aku di leher, kan. Oh, engko' tadâ' sè nyamanan polè, Ka'. Yâ, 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 yo, koraghi, yo. Kejeddhing, Pak. Tolè. Bebersè jârèya. Kan kenyang, Lè'. Maju tolong engko', maju ka lajongan. Tuh, sosok panas-panas, Bang. Wong ghi' bâdâ angèn maju, ah. Ayo. Mara ngajhâk liya lu, Ka'. Tuh, ngajhâk lah. Ghi' sengkan kok sengkan juga. Oh, lo, lo liya. Yo, mayu maju lajongan. Iyâ, Ka', saporana, Ka'. Oke, sero sasa-sasa bi' anu marana, Ka'. Oh, iyâ, engko'. Coba engko' dhâddhi pembantu dinna'. Ayo, Ka'. Kuliah minta angin tadi. Wo, kabul ya. Putus. Ayo, Ka'. Ayo, Ka', angin, Ka'. Ayo, ayo. Ayo, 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 cok. Tuh. Lagi, Ka'. Ayo, bos, setang tujuh. Buka, mau nyabuk lah, boleh. Tuh, lo yang buka, boy. Buka, malah. Tuh, tuh. Gua ada, Ka'. Ayo, Bang. Tèdung, soro lako tèdung. Jâgâ! Soro lako tèdung. Ngèding. Ngèding. Engko' makanè bâ'na rèya bânnè pagratis. Ollè dimma sambina? Soro lako ngajhi, tèdung malolo. Nyaman tèdung malolo, tèdung malolo. Tengah sapa terro? Oh, dia ngajhi, ghun tèdung lakona. Ènga'è jiyâ. Jhâ' ghun tao nompang tèdung ngakan malolo. Ma' ta' jhubet ko'. Arapa, Banyong? Arapa, Banyong? Banyong, arapa, Banyong? At! Arapa, At? At! At! Arapa lèyur ini, At? Arapa rèya? Arapa, Pak Kalèbun? Apa, ya, liyu, ya, kesambet rèya. Leta. Ya Allah. Ma' lagu balaku malolo bi' bala bi' bân. Bânnè balaku, Pak Bun. Nèka kèng mangkal, bi' ghulâ bâ'na soro jhâ' lako. Kèng bahkan orèng bhâtèn nèka, palako nolong la lako sè ta' ngepella, sè ta' nyabunna. Nga' nèka, Pak. Mau sè ta' noro' can ghulâ. Iyâ, la dina maju arè leta rèya. Nèng kita orè, Pak Bun, kaduwâ, Pak Bun, atèng, Pak Bun. Pak Bun, na'. Pak mangkal kadhâng, kadhâng anu, anu, na'. Apa, Yang? Engko' bhuto pèssè, Yang. Ghâbây apa, bân? Engko' mellè skincare, mellè ta' ker-ker. Ko' ta' andi' pèssè, ollè dimma engko'? Pokokna mon ta' èberri', engko' mènta putus. Mènta putus bhâi ko'. Nè, bâ, dâ' iyâ, Yang, ko' kèng ta' andi' pèssè, sayang. Enjâ', ko' mènta putus ko'. Ya Allah, ko' kèng ta' andi' pèssè, sayang. Ollè dimma engko'? Engko' orèng ta' andi'. Enjâ', pokokna engko' ta' mau tahu, jâ'. Pokokna mènta putus ko'. Ma' di mon orèng ta' andi'. Duh. Usaha ngala' pèssè neppa' rè, jâ'. Weng cè' è mana tang bebek, mara. Usaha ngala' pèssè neppa' rè. Ah, padâ tengah. Mara deh. Pakon aku tagi malolo. Mon satu dibâjâr otang rè. Mèlè tadi mo rèng sè lakon agi. Loh. Dimma la tang pèssè la? Sapa ngala' la? Modir! Moen! Modir! Moen! Dir! Apa, Pak? Sapa sè ngala' tang pèssè? Ta' tao. Jujur. Sapa sè ngala' tang pèssè? Engko' ta' tao. Mon bânnè bâ'na sapa, Cong? Coba dimma, Yon, Pak? Ghu la marè. Ta' tao, kok. Mon bânnè bâ'ân, sapa? Liyo. Liyona sakè'. Enjâ', bânnè engko'. Liyo yâ palèngan. Coba arè kèng kèmè sakè', ghun tèghun kapèng apa? Awas kèng empat. Engko'. Iyâ, apa? Jâgâ, jâgâ, jâgâ. Jâgâ. Ko' tao bâ'ân jâgâ ma' sakè', bâ'ân. Jâgâ, jâgâ. Arè, boleh ghi' ngala' pèssè. Jâgâ. Bâ'ân ngala' pèssè. Jawab. Bâ'ân ngala' pèssè.